Уңыштар йыйылып, байлыҡ, муллыҡҡа төрөнгән мәлдә апайыбыҙ Хәлитова Миниса Кәрим ҡыҙы 12 ноябрь көндө үҙенең оло юбилейын, 50 йәшен билдәләй, тип башлана хат юлдары. Апайыбыҙ Күгәрсен районы Күгәрсен ауылында Вәлитовтар ғаиләһендә беренсе бала булып донъяға килә. Тәбиғәттең көҙгө байлыҡ мәлендә туғанғадыр инде, апайыбыҙ мул ҡуллы, йомарт, сабыр, беҙҙең өсөн һәр саҡ үрнәк. Абруйлы ғаиләлә тыуған Миниса апайыбыҙ бәләкәйҙән әти-әнейенең талапсанлығы, тырышлығы, эш һөйәрлеге аҫтында бәләкәйҙән ҡул араһына кереп үҫә. Беҙгә иркәләренә күҙ-ҡолаҡ, алмаштырғыһыҙ ҡараусы була. Шуғадыр ҙа инде беҙ бәләкәйҙән апайыбыҙҙың йылы ҡанаты аҫтында булдыҡ. Үкенескә ҡаршы, йәшләй генә бер-бер артлы әти-әнейебеҙ фәни донъяны ҡалдырып киттеләр. Шундай ауыр көндәрҙә лә беҙгә аҡыллы һүҙҙәре, кәңәштәре менән беҙҙе йыуатыусы апайыбыҙ булды. Ҡәҙерле Миниса апайыбыҙ, һине тыуған көнөң менән ихлас ҡотлайбыҙ. Һиңә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, күтәренке кәйеф, ғаиләңдә еҙнәбеҙҙән һөйөлөп кенә йәшәүеңде, бер бөртөк ҡыҙыңдың бәхетле булыуына ҡыуанып ҡына йәшәүеңде теләйбеҙ. Ғүмереңдең һәр миҙгеленә шатланып, беҙгә, ғаиләңдә һәр саҡ ҡәҙерле кеше булып, тормошоңдан йәм табып, игелектә, бәрәкәттә йәшәргә насип итһен. Ҡәҙерлебеҙҙе тыуған көнө менән тағын бер ҡотлап, иң изге, иң матур теләктәрҙе юллайбыҙ. Уй теләктәрең киң, тыуыр таңдарың тыныс, һаулығың ныҡ булһын. Ауырмай, ҡайғы-хәсрәт күрмәй, оҙон ғүмер ит. Беҙҙең дә, ҡыҙың менән тормош иптәшеңдең дә игелеген күреп, оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Тормош юлың алға барһын, көндәрең үтһен имен. Яҡты булһын бар уйҙарың, һау булһын йәнең-тәнең. Шатлан, һөйөн, һин бәхетле, һинең ғүмер байрамың. Кемдер өсөн иң ҙур бүләк, иң ҙур шатлыҡ булғаның. Беҙ һине бик яратабыҙ, һинең менән ғорурланабыҙ, тип тамамлай хат юлдарын һеҙҙең яҡындарығыҙ. Иң изге теләктәр менән иркәләрең Гөлкәй, Гөлсәсәк, Илшат, Ришат, кейәүең Фәнил, килендәрең Фәнүзә, Люция һәм уларҙың балалары Ринат, Фәндил, Рәзил, Алмаз, Ильяс, Аделина һәм Радик. Берәүләр яралый, берәүләр дәвалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада бер берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Сулга түгел уңга, салып җайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы, китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә, бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар, апам, анда, син барсың. Син бар, апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар, апам, анда, син барсың. Син бар, апам минем, син барсың. Син бар, апам, анда, син барсың. Син бар, апам минем, син барсың.